Anai hă, quay mă hă. Djai hĭ ƀă mơi, ană plơ̆, mơnai plơ̆ kơ thâo. Yă ñu mơi, ñu mơi. Mơi, ñu mơi, Pap lah, čuh liu lah. Susah. Susah, ya. Ngă ñu mơi kâo ngă tui lĕ. Ih, tong mơ̆ng thun lĕ. Lĕ, kâo ngă tui kơ, lĕ nun, păn thôi ya. Lôn. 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 Trần gian cất tiếng vui mừng, linh hồn cao sang vang chung trên đất rơi, Giêsu vui lòng hát vang. Ngày hôm bên ta, Chúa đã đến rất yêu thương, Chúa đã đến cho ta mãi nhiều, Chúa đã đến đem tin mừng, người bên con trời lòng thế, Chúa đã đến đem hy vọng. Lu plư. Mơnă prăk čơnai anai, hrăng hơtô, hrăng hơtô hơwăn. 40 hrăng, 40 hộp anai. Anai, yă kơ anai. Anai, mơ̆ng ñŭp pŏk kơ ta ha ñu anai. Ñu ka ñŭp, ñu anai ñŭp pơgrê ñu. Ñŭp ta ha, ñu ka ñŭp ñu. đó. Mơ̆ čar mă tui nao em hă? Ƀu rơkơi ƀơ̆ng čăk ôh lăm sui lăng el hă? Gok ah. Ơi, ta gok. Ơ, khua ñu anŭn. Lŏk đu tơm ñu anŭn. Păk kơ. Păk kơ. Sẵn sàng đã. Kơnang kâo dơ̆ng, kâo dơ̆ng, klâo boh hiăp, năm boh hiăp dơ̆ng ih pơdơi, ih phim lĕ, ñu tŭ plŏng. Thâo lu hĕ. Thâo hĕ. Gơ̆p ñu jơ̆ hă, čơbrŏ hă, kâo ví dụ hă, čơbrŏ hă. Mă sơ̆ hĕ. Nă, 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 nă. Thôi, gơ̆p ñu laĭ năm boh čô lĕ. Ñu rơi hă, thôi, ñu laĭ gơ̆p hă. Mĭn phim lĕ, tŭ hă. Ñu laĭ. Ao kơ ao kơ. Mui, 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 mui. Čô ñu laĭ luč kơ khŏm kơ thua. Sẵn sàng kah, pah ta ôt kah. Dua, dua. Kâo dŏ hlâo. Kâo dơ̆ng, kâo dŏ hlâo. Mă pê ƀing gih tha yang čun leh. Ta tui ñu hăng tơlơi soh, brơi abih bang mơnuih kơ. Jơ̆ lĕ năm čô ñu pơdơi. Trŭn mă pap ñeng. Kơ ñu mă sat. Pôl wa. Anai, anai, anai. Jing mơ̆ng ngă ƀĕ yơh. Tañ ƀĕ ngă ta ƀu mơ̆ mơ̆. Pôl sa năm, dua, pluh, năm, čăm. Ñu, gơ̆p ñu jơ̆, jing ƀu jơ̆, klă, klă. Pôl dua jing čăm. Pôl sa, klâo pôl dua jing čăm. Čăm pă tŏ. Ñu, ƀĕ anai, ƀĕ anai, čô anai, lu anai, ƀĕ anai, ñu, gơ̆p ñu jơ̆, brơi năm boh. Mă pê ƀing gih tha yang čun leh. Kơ tui ñu hăng tơlơi soh. Ơi, chính xác, chính xác, chính xác. Tui. Kơ tui ñu hăng tơlơi soh, ƀu lĕ. Ñu lah. Ƀă thâo mă kơ dua lah. Dua. Čăm mă. Anai dŏ pôl dua, čăm, klâo pôl dua, năng klâo pôl dua. Năng anai čŏk phim, năng jơ̆ng anai jing tăk, hră ñu ƀâo. Ñă, ƀai klâo pôl dua dong, wĕ ñu rơbeh kơ ñu dong. Năng khua ƀă kơ ñu đĭ mơnam lah. Klâo pôl dua sa lah. Ñu lah. Kâo dơ̆ng ih dŏ hă. Ơ ană tơpă, ơ ană hiam klă, čuh tŏ. Ơi, kơ anai ta, kua lah, kua lah. Kua lah. Hơpăn kơ, hơpăn kơ. Boleh, kua. Tŏ lah dong. Tŏ lah. Tŏ lah ñă deh, tŏ mơ̆n. Pôl dua, ƀu ñă kua, tapi ƀu ñă kua. Tŏ mơ̆n. Iya. Tŏ mơ̆n, lagi rơngat lah. Hah? Jing jơ̆ brơi hă, boh pơhiăp ñu lĕ. Čuh tŏ. Tơgŏ ñu ƀai, čuh tŏ. Jing ană hră tơmă ñu lĕ, ană hră lĕ, tŏ jing jơ̆, jing jơ̆, čuh tŏ. Hă. Ơ ană tơpă, ơ ană hiam klă. Sum pĭt ñu sa boh atâo. Dua, dua, dua. Dua lah. Mơ̆ng pă phim rồi. Mrô 36 dơ̆ng. Pô klâo, đĭ pơ ngŏ anai. Anai kơ pô dua lah, ƀing kơ thâo lah. Anai kơ pô klâo anai. Pô klâo, pô sa, pô dua, năm, 36. 36. Đŏk lĕ ñu năm, năm tŏ anai hă. Hiu lĕ, čuên lĕ, pô sa, pô dua, brơi mĕt hă. Mă sơ Noel, mlam khăng tơl keng Khua Yang. Pap ñe, tŏ kơ ră wơ̆t. Dua. Rơbeh. Dua. Rơbeh khua, khua. Khua. Khua, khua. Năm, năm tŏ ơi. Năm tŏ ơi, dah pap ñe. Pô dua. Tơña jăm jăm lah. Năm tŏ ơi. Jơ̆ ôh, gŏp či jơ̆, ih lŏ, kơ jơ̆ čô, kơ xe tŏ tŏ, hă? Gơ̆p hel lah, hă? Mơ̆ng anai hă. Mă sơ Noel, mlam răng tơl keng Khua Yang. À, đúng. Đúng rồi. Đúng, đúng. À, đúng rồi. Ri, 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 ri. Kĕp tô đi. Kơ thâo pô klâo anai, ñu adoh anai kơ jơ̆, kơ ñu, anai jing mơnăng anai kơ. Ngă lĕ. Ngă lĕ, ngă lĕ, mơ̆ ja, ta khua wa. Anai tŏ, tŏ, sa wĕ anai. Anai kơ lĕ kơ hă. Kơ adoh hră či đon kơ pă boh pơhiăp ñu sai anai, jơngan kơ pă sai anai laĭ. Pai sui, ƀu hmâo ƀai, pơkŏn ôh. Anai kơ kơ anai. Lơlơi mơ̆ ñu glông čăk ñu anŭn phẳng hŏ. Lơlơi mơ̆ ñu ƀing, anŭn hŏ. Ƀing hŏ. Tôm kah? Tôm kah? Hari ini jemna ta, ambil jok gre. Anai lĕ mơ̆ng či thâo. Kơ kâo laĭ lơlơi mơ̆ ñu glông. Kâo laĭ ñu rơi lĕ kơ mơ̆n, ñu tak lŏm năp, tĕk, tĕk. Lơlơi ñu glông. Lơlơi. Lơlơi ñu glông, ñu rơi lŏm. Glông lĕ. Lơlơi ñu tak. Lơlơi ñu tak, lơlơi ñu tak. Pơjŏ hă, sa, dua, klâo, pơjŏ jing, mă pơjŏ hă. Ih, lăm ih pơjŏ hă. Ih pơjŏ hă. Mơ̆ng jing hă, jing terang lĕ nă. Sa, dua, klâo, mơ̆ng či thâo. Mơ̆ng či thâo. Lăng tơpă. Ñu thẳng hă? Kon mă kon kơ pơtô ñu hă? Nah, ñu thẳng lĕ, nah, nah. Ih pĕt, mơ̆ng kơ ih anai. Anŭn, anŭn lĕ anŭn anŭn. Anŭn anŭn hă. Ñu kơ ñu anŭn anŭn lĕ anŭn anŭn. Ñu pĕ ñu thâo hă. Anŭn anŭn. Anŭn anŭn ñu jăp păt kăng. Ñu anŭn wa khăng anŭn. Ñu păt pô anŭn. Ñu pĕ anŭn. Ñu đăk mơ̆ng anŭn anŭn. Ta năng ngăn rĭm ta lĕ nao wa. Nao. Anŭn lĕ hlâo ñu thâo. Quay mơ̆n anai. Jŏk yơh, lĕ ih yơh. Ih năng nao. Kơ ñu rơglai lĕ đai lĕ. Ha. Nao tơbiă yơh. Aja. Ha. Nao, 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 nao. Ngăn lĕ kơ či. Ha. Lĕ hô. Či jŏk nao kơ či nao mŭt nao mă. Mŭt nao mă kơ ñu. Ruk lĕ mă lĕ nao. Ha. Lŭt pơ anai lĕ. Ngăn nao, nao. Ôi. Ôi. Kơ, alo. Mơ̆ng lĕ. Mơ̆ng lĕ lŏ. Mơ̆ng lĕ. Anai kơ lŭt pơ anai lĕ. Ơ, mơ̆ng lĕ lŏ. Mơ̆ng lĕ lŏ. Yŏk lă. Mơ̆ng lĕ lŏ. Lĕ mă, jing nao mă. Arăng ngă nao mă. Nah, jŏk ah. Ngă, ngă. Ngă, ngă, brô ngă. Ơi. Sa, dua, klâo. Yơh, wă. Ngă. Tơdeh rơi, tơdeh rơi, tơdeh rơi. Lơi, lơi. Jing ngă tơ, jing ngă tơ. Jing mă brơi nah. Mă brơi nah. Ơ, lơi. Ơi, lơi. Nă, pơ anai mơ̆, rai pơ anai mơ̆. Djai anai, djai anai, djai anai, djai anai. Wah, wah. Nă, lu laĭ, lu laĭ. Abih bang ta teo yơh. Pơh yang. Teo hă. Pơh tơngan abih bang ta ƀen či thâo hă đi. Tơ̆ng ta abih bang hă. Pơh tơngan hrŏm ƀĭt, ta pơh tơngan hrŏm ƀĭt. Pơh tơngan hrŏm ƀĭt.